Jæja, Bryndís, góðu sigur í kvöld. Já, þetta var góðu liðsjöðu, myndi ég segja. Og hérna... Ekkert erfitt að koma tilbaka úr bikarúrslitunum og móti vera sig fyrir svona leik? Þetta erfitt og kannski tapi sem situr kannski smá ímanni ennþá, en við komum allan saman inn í kvöld og við spilum frábæra vörð, fannst mér, og í sérstaklega í seinna áleik, þá bara fannst mér að eiga erfitt með að koma upp með boltan. Hefur ekkert saknað Birnu og Carmen í kvöld? Auðvitað söknum við þeirra, en hérna, nú reynir bara okkur að spila saman sem lið og nú erum við ansi ungar og ég heldur þurfum bara að einbytta okkur að spila saman og ef við spilum saman sem lið þá erum við mjög góðar.